Tadi protokol berpantun, Ibu Komala berpantun, Ibu Kepala Dinas berpantun juga. Tak apalah, saya awal berpantun, nanti tutup tak berpantun lagi. Boleh kan? Jalan-jalan ke rumah Pak Dolah, singgah dulu rumah Pak Rosli. Kalau ada ceramah saya yang salah, tolong jangan lapor polisi. Bapak Ibu sekalian, saya dapat tajuk ni baru. Saya tadi pikir halal bihalal, jadi yang masuk dalam otak saya ni halal bihalal. Sekali dibagi tahu tajuknya ini Pak, terpaksa lebih dan terjun. Apa yang ada aja boleh? Bapak Ibu sekalian, bagaimana nasib masa depan Kepri atau Bintan khususnya 20 tahun yang akan datang, tergantung bagaimana generasi sekarang. Betul? Maka saya teringat sebuah pesan dari orang tua Dr. Mahathir Muhammad. Beliau mengatakan apa? Saya larikan kemari aja lah. Wahai orang Bintan, janganlah anak kita macam katak di sawah. Tahu katak sawah, Bu? Tahu. Tak tahu? Tahu. Katak di sawah, coba tengok. Lahir di sawah, besar di sawah, tinggal di sawah. Tapi katak sampai sekarang tak tahu cara tanam padi. Dan tak tahu rasa padi. Betul? Jadi kita tak maulah anak-anak Bintan lahir di Bintan, tinggal di Bintan, besar di Bintan, tapi tak tahu nak bangun Bintan macam mana. Itu masalah sekarang ini. Lahir di Bintan, besar di Bintan, tinggal di Bintan, tapi tak tahu macam mana merasakan pembangunan Bintan dan tidak menikmati pembangunan di Bintan. Pertanyaannya, siapa yang salah? Siapa? Masih baik ngaku. Maka betul kata Bu Haja Komala Dewi tadi, nama bagus betul, nama artis kan? Bu Dewi Komala Sari, nama saya ingat penyanyi Malaysia Nur Komala Sari, masalah dia. Anak adalah amanah. Rasulullah SAW bersabda, al-amanatu tajlibur rizqi wal khiyanatu tajlibul faqara. Ketika kita diberikan amanah oleh Allah, apakah itu amanah anak? Bapak Ibu, perlu saya sampaikan, tak semua orang tua dapat anak, betul? Artinya ketika Allah berikan kita, anugerahkan anak pada kita, Allah percaya kita boleh jaga. Betul kan? Ketika amanah Allah berikan pada kita, kita jaga amanah itu baik-baik, apa kata Nabi? Tunggulah kekayaan akan datang pada engkau. Wal khiyanati, tapi ketika kita berkhianat, kita tak jaga amanah yang sudah dipercaya pada kita, maka tunggulah tajribul faqara, tunggulah kemiskinan akan datang. Miskin ilmu, miskin amal, miskin pergaulan. Oleh karena itulah Bapak Ibu sekalian, pertama, ini judulnya apa? Pola asuh anak dalam perspektif Islam. Nak sebut perspektif Islam. Saya teringat bahasa baku ni bahaya tau. Kalau dalam bahasa Melayu senang, macam mana cara nak asuh anak dalam Islam, itu bahasa Melayu itu. Ya kan? Ada yang mudah. Makcik-makcik ni mana dia faham? Makcik faham ke perspektif Islam? Tak payah, tak payah. Saya kasih terjemahan senang. Tajuk dia, macam mana cara nak asuh anak dalam Islam, tu dia. Tapi kan ini bahasa baku. Ada cerita sikit, nak dengar tak? Ada satu anggota dewan, dia cakap bahasa baku di kampung pulau. Orang pulau mana tahu apa urbanisasi.
Maka kita harus toleransi dengan sesuai dengan adaptasi. Mana dia faham, dia ngange aja, tak masuk, tak nyambung. Jadi apa kata anggota dewan ni? Bapak-bapak, ibu-ibu, bersyukurlah kita sekarang ini tengok lampu sudah ada nyala, telefon mana-mana dah boleh. Ini semua memudahkan komunikasi. Maksud anggota dewan ini memudahkan komunikasi. Ya orang kampung cakap, oh komunikasi rupanya selama ni. Tu dia. Anggota dewan cakap betul. Itu handphone gunanya untuk apa? Memudahkan komunikasi. Orang kampung dia tak tahu komunikasi, yang dia tahu komunikasi. Jadi selama ni handphone ni komunis kan? Kasih kata dia. Kan kacau. Betul tak? Jadi macam mana cara nak mengasuh anak dalam Islam? Pertama, mana mungkin bayang-bayang akan lurus kalau kayunya bengkok. Betul tak? Maka kita orang tua dahulu menjadi contoh. Jangan harapkan istri jadi soleha, jangan harapkan anak jadi soleh, soleha kalau bapaknya tak soleh walaupun namanya soleh. Betul kan? Pak, ini saya bagi tahu, jangan bagi tahu orang. Kadang-kadang bapak suka menuntut istri supaya jadi baik, anak jadi baik, tapi dia sendiri tak baik. Ini sama dengan orang pelabuhan. Kalau kita pergi pelabuhan Pinang, tahu kan? Begitu masuk pelabuhan nanti ada tu Batam, Karimun, Batam, Karimun. Ya kan? Dia suruh kita pergi Batam tapi dia tak pergi-pergi sampai sekarang. Betul kan? Kita tak mau bapak macam itu. Suruh anak baik, suruh istri baik, bapak tak baik. Apa kono jang? Jadi mana mungkin bayang-bayang akan lurus kalau kayunya bengkok. Ini satu. Maka jadilah orang tua yang soleh dan soleha. Pertanyaannya, apa itu soleh Ustaz? Nah, soleh ni saya nak beritahu sikit. Apa itu amal soleh? Apa itu anak soleh? Apa itu suami soleh? Apa itu istri soleha? Kita boleh cakap, semoga engkau jadi anak yang soleh. Soleh itu apa Pak? Soleh je lah. Semoga engkau jadi istri soleha. Soleha itu apa bang? Soleha lah. Kan model itu yang banyak. Pak, kalau saya foto dulu. Ini contoh mikrofon nih, gunanya untuk apa? Supaya saya bercakap pelan tapi kuat keluar dia, betul? Maka mikrofon ni manfaat, ada manfaat. Kursi itu gunanya untuk apa? Untuk diduduki. Dapat duduk, sedap duduk, maka kursi itu ada manfaat, betul? Maka manfaat itu disebut soleh. Jadi istri yang soleha, istri yang bermanfaat buat suaminya. Anak yang soleh, anak yang bermanfaat buat orang tuanya. Suami yang soleh, suami yang ada manfaat buat istrinya. Kalau saya pakai handphone mekik tapi tak keluar suara, maka mikrofon ini tak ada manfaat, betul? Kalau saya duduk di kursi patah, maka kursi tak ada manfaat. Kalau anak kita anak durhaka, maka anak itu tak ada manfaat, artinya tak soleh walaupun namanya soleh. Punya istri tapi tak ada manfaat, maka istri itu bukan soleha. Sama, punya suami tapi tak ada manfaat. Pak, saya cakap betul punya. Jadi istri ini bukan senang Pak. Tanyalah istri itu, betul Bu? Anak sakit, siapa jaga? Istri.
Suami sakit siapa jaga? Isteri sakit siapa jaga? Tahu pun. Anak sakit isteri jaga, mertua sakit isteri jaga, betul? Suami sakit isteri jaga, isteri sakit jaga sendiri. Itulah nasib isteri, Pak. Betul? Maka pertama sekali Bapak Ibu sekalian, cara pola asuh mendidik anak, jadikanlah kita orang tua contoh. Ibda fil bait, ibda binafsi fil bait. Tanya dirimu setiap rumah tangga masing-masing, apakah aku sudah menjadi ayah yang soleh? Apakah aku sudah jadi suami yang soleh? Kadang-kadang Bapak Ibu sekalian tengok, Nabi Nuh itu nabi, anaknya macam mana Kan'an? Degil, Pak. Betul? Bapak dia nabi itu, anak dia kurang ajar. Apalagi bapak dia ustaz, anak pun ada kurang ajar. Betul? Ada bapak imam masjid, anak dia Allahu Akbar narkoba. Betul tak? Kita, ya kalau jemaah ni kan kalau soal mengutuk nombor satu lah. Kadang ustaz ceramah, bapak-bapak, ibu-ibu, apa kata di belakang? Ustaz ceramah pandai, anak dia degil. Betul? Imam masjid tu kalau ceramah dahsyat, zikir panjang, baca ayat bukan main dahsyat. Bini dia tak tutup aurat. Tengok. Betul, Bu? Nah, oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, pertama, jadilah suami yang soleh, ibu yang solehah. Ini hari tak apa pakai gini, tak ada hubungan nih. Kalau kemarin-kemarin tak boleh gini. Ini apa pula nih kata dia kan? Dah kebiasaan, Pak. Satu. Yang kedua, saya ingin ingatkan Bapak Ibu sekalian, firman Allah mengatakan, wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Allah bersumpah 4 kali. Wattin demi pohon tin, wazzaitun demi pohon zaitun, wa turi sinin demi bukit Tursina, wa hadzal baladil amin demi berkah kota Makkah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kata Allah, kami sudah jadikan manusia sebaik kejadian. Manusia ini paling mulia, paling sempurna yang Allah ciptakan dibandingkan makhluk-makhluk yang lain. Betul? Maka anak kita itu adalah makhluk yang terbaik yang Allah ciptakan. Nilainya tinggi Bapak Ibu sekalian. Tapi ingat, ayat selanjutnya menyambung, summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami jatuhkan dia kepada tempat seburuk-buruk tempat. Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, saya kasih contoh. Ini buat contoh aja boleh kan? Bukannya haus, contoh. Ini air tinggi. Kenapa tinggi? Karena saya pegang. Betul? Kalau saya lepaskan, kira-kira macam mana? Tinggi tak dia? Dia akan jatuh. Maka manusia itu akan tinggi nilainya di sisi Allah ketika dia berpegang kepada landasan agama. Tapi kalau agama sudah dilepaskannya, maka dia akan jatuh. Maka konsep yang kedua, ajarkan anak-anak kita tentang agama. Agama itu bahasa apa? Bahasa Ibrani. Arab memanggil ad-din. Ad-din itu bahasa Arab. Bahasa kita agama, yang berasal dari bahasa Ibrani. Tidak agama sesat. Artinya agama tidak sesat. Supaya kita tidak sesat, supaya anak tidak sesat, maka jangan jauhkan dia dari agama. Ketika anak kita jauhkan dari agama, ketika itulah anak akan sesat. Apa kata Nabi? Muru auladakum bis shalah iza balagha sab'ana sinin. Suruh anak-anakmu salat umur 7 tahun.
Umur 9 tahun kalau tak solat fadribuhu, boleh dipukul, tapi pukulnya mendidik. Jangan nasi nak pukul sembarangan. Ustaz cakap boleh pukul, cari bulu T 23 entak kepala budak kan. Tapi macam mana nak pukul budak? Anak pergi tanya Ustaz, Ustaz apa betul ke Nabi cakap anak umur 9 tahun tak solat pukul? Betul lah. Bapa aku dah 59 tahun Ustaz tak solat, nak pukul ke? Tak bayar gergaji pada bapa engkau tu. Umur 9 tahun tak solat kata Nabi pukul. Ni dah 59 tahun bapa budak tak solat, macam mana? Nak pukul ke? Oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, jangan pernah jauhkan anak dari agama. Paling penting kenalkan dia agama itu, karena agama lah yang akan membimbing dia nanti. Ketika dia jauh dari agama, ketika itulah anak kita akan menempuh jurang kesesatan. Apa kata Allah dalam surah At-Tahrim ayat 6? Ya ayyuhallazina amanu qu anfusikum wa ahlikum naro. Hai orang-orang yang beriman. Tengok Bu, Ibu perhatikan Bapak, Ibu perhatikan Quran. Allah memanggil kita orang beriman ni bukan main lembut lagi. Bahasa dia ya Allah lembut. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman. Berwahai-wahai Allah pada kita. Cuba tanya, sesayang-sayang suami ibu pernah tak berwahai-wahai? Wahai dinda. Pingsan kawan. Bila isteri panggil wahai kanda, buang tebiat. Tapi betapa Allah sayang pada orang beriman. Dia wahai orang beriman, pelihara dirimu. Dirimu pelihara dulu, baru keluargamu dari api neraka. Artinya orang tua jalankan perintah agama dahulu, insya Allah anak akan ikut. Kadang-kadang kita kan suruh anak pandai bayang. Bayang kau nak jadi apa? Cik, nak jadi apa je. Bayang lah. Bapak tak sembayang pun, bapak lain. Bapak lain. Sembayang beda. Jadi jangan jauhkan anak dari agama, itu paling penting. Selanjutnya, yang ketiga, pola makan anak. Saya teringat sebuah kisah nyata dari jemaah saya. Seorang orang tua, suaminya meninggal ketika ibu itu berumur 30 tahun, punya anak 3. Dia tak kahwin lagi. Inilah perempuan baik, Pak. Saya angkat tangan dengan perempuan. Kalau suami meninggal, dia jarang nak kahwin lagi. Ramai semangat. Betul lah. Kalau suami meninggal, jarang isteri nak kahwin lagi. Betul. Tapi kalau isteri meninggal, tengok, ada cerita nak cerita tak? Ada satu Pak Imam, isteri dia meninggal, kubur dia dekat masjid. Setiap Pak Imam dia pergi masjid, dia singgah kubur bini dia, siram. Setiap nak pergi masjid, siram kubur isteri. Sampai ada satu mak janda tu kasihan tengok Pak Imam. Apa kata mak janda tu? Pak Imam, sayang betul lah Pak Imam dengan isteri Pak Imam ni, dah arwah, cari lain, tak usah fikirkan sangat. Apa kata Pak Imam? Bukan apa-apa, isteri saya pesan sebelum meninggal. Dia pesan apa? Kalau aku mati, jangan kahwin lagi sebelum rumput tumbuh. Tu pasal aku siram-siram. Tu pasal aku siram-siram
supaya cepat tumbuh rumput. Cuba bapak ibu perhatikan betul-betul, alasan yang sama tapi perbuatan beza. Nih, salut dengan istri. Coba tanya istri tu, kenapa awak tak kahwin lagi? Tak ada hati lah, tengok anak-anak masih kecil. Anak-anak masih kecil, nanti macam mana pula budak ni, biarlah saya yang besarkan. Demi anak dia tak nikah, betul? Cuba tanya bapak dia, awak tak kahwin lagi? Demi anak-anak. Anak-anak juga. Bapak nikah pasal anak, suami isteri nikah pasal apa? Tak nikah pasal apa? Pasal anak juga. Alasan sama tapi perbuatan beda, Pak. Kadang isteri meninggal, suami nangis juga tapi tunjuk jalan. Ibu ini suaminya dulu kerja bank. Ketika suaminya meninggal, beliau agak bingung kenapa, tak tahu nak kerja apa. Akhirnya dia jualan lontong, terus berjualan terus sampai anaknya berhasil. Satu anaknya menjadi pimpinan sebuah bank, satu menjadi Kapolres, yang satu lagi menjadi pengusaha. Sukses anaknya tiga-tiga. Lalu saya tanya, Bu, bagi saya ilmunya, Bu, karena tiga-tiga anak ibu sukses. Jawabannya apa? Pak, kalau tubuh saya barangkali, bapak mak saya pernah barangkali memasukkan sumber yang haram, tapi untuk anak saya jamin tidak ada sesuatu yang haram jatuh ke dalam tubuh dia. Kenapa? Karena dia pegang hadis Nabi, nabata minas suhti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Tidak mungkin mengalir air bersih kalau pancurannya kotor, betul? Kalau diisi air putih, tuang gelas manapun pasti air putih, betul? Kalau di botol itu air kopi, tuang gelas manapun kopi, betul? Kalau yang dimakan sumber yang haram, macam manapun kita didik anak ini, susah betul dia. Maka yang ketiga, sumber makanan anak perlu diteliti kembali. Ketika anak kita degil, jangan salahkan anak dulu. Apa makanan yang kita kasih? Silakan rujuk Al-Quran, surah Al-Baqarah 172. Pertama kata Allah, makan rezeki yang baik-baik. Kulu ma razaqna thayyibah. Makan rezeki yang baik-baik, waskurulillah, dan bersyukurlah. Wa iyyahu ta'budun. Andai kata engkau ingin beribadah kepada Allah. Jadi yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, bagaimana supaya kita dapat mengasuh, dapat menjadikan anak kita anak yang soleh, anak yang soleha. Sebaliknya, sebaik apalagi istri yang soleha, maka jangan berikan dia sumber makanan yang haram, supaya anak kita rajin. Bapak Ibu bayangkan dulu, budak-budak dulu, maaf cakap, dulu kita zaman saya ni, mak pandang aja kita dah belah, betul? Zaman-zaman Bapak betul kan? Mak pandang kita aja, ada tamu kita lalu mak pandang, kita pergi. Budak sekarang pandanglah, dia tanya kita balik, apa pandang-pandang? Tak puas hati takkan? Dia tanya kita balik, apa pandang-pandang? Itu. Jadi pola makan penting. Yang keempat, ini pun penting. Saya tak salah lama-lama, betul? Panjang pendek pun segitu bayar dia pun. Tapi sini bagus. Saya ceramah, saya nanti siang zuhur di mana, di BKMT Masjid Raya, insyaallah halal bihalal. Sini bagus.
tak banyak sambutan. 1, 2, 3 saya. Ada saya ceramah dulu, sambutannya banyak betul. Acara mulai pukul 9, kampung kan. Sambutan RT, sambutan RW, kepala desa, sambutan camat, sambutan panitia. Saya dapat nomor 9. Dah pukul 11. Saya tahulah jemaah dah ngantuk. Alamak, macam mana ni. Saya ceramah dah pukul 11 macam mana malam. Tentu dah ngantuk orang kan. Saya pun ceramah lah, tak lama-lama setengah jam. Karena saya tengok pun dah mengantuk. Habis tu saya balik. Balik panitia salam saya. Saya pun main salam, main ambil je lah. Ya kan? Bawa kereta. Tengok kereta minyak tak nak habis pula. Singgah di SPBU. Isi minyak full. Pasal apa? Pasal ada duit panitia kasih. Sekali dah isi penuh, ambil amplop. Sekali buka, susunan acara rupanya. Panitia salah kasih lah lain. Mudah-mudahan panitia sini tak salah. Nah ini cerita je, jangan serius sangat lah. Ya, paham tak apa. Yang kelima, apa kata Nabi? Seseorang itu tergantung siapa temannya. Dengan siapa teman anak kita. Kalau anak kita berkawan dengan anak-anak yang degil, anak-anak yang narkoba, Masya Allah, maka dia pun akan terlibat lambat atau cepat. Bukan nak suruh pilih-pilih kawan, tapi kita ingin anak kita baik, maka suruh dia berkawan dengan orang baik-baik. Kalau anak kita berkawan dengan remaja masjid, insya Allah dia rajin ke masjid. Orang kita Melayu ni cakap apa? Dah tua baru ke masjid. Tidak, ke masjid ni sampai tua. Bukan tunggu tua masuk masjid. Orang kita ni lain, dah mati baru ke masjid. Tidak, ke masjid ni sampai mati. Tu dah. Kalau anak kita berkawan dengan pemabuk macam mana? Dia pemabuk juga. Oleh kerana itu, jaga, bagi tahu anak-anak kita, pilih kawan yang baik-baik, yang boleh mengajak engkau jadi orang baik. Berkawan sama anak-anak yang solat, insya Allah dia solat. Betul. Tapi kalau berkawan dengan budak-budak pemabuk macam mana? Dia pemabuk. Ada cerita lagi, nak cerita tak? Cerita lagi. Ada satu kisah, budak-budak ni degil. Makanya bapak ibu sekalian, kena tengok anak-anak ni ke mana pergi. Kalau dah duduk berdua-dua tempat gelap, fahamlah kita. Bayangkan laki-laki remaja, perempuan remaja duduk tempat gelap, takkan baca salawat. Kau ngapa duduk situ? Tak ada, kami zikir mak. Tak mungkin. Betul? Kalau kita sekolah SMA, ada tak matematik? Negatif tambah negatif hasilnya apa? Positif. Tengok, anak kita perempuan buat perkara negatif, yang laki-laki buat perkara negatif. Cek doktor, doktor cakap apa? Positif. Ya kan? Anak perempuan kita buat perkara negatif, yang laki-laki buat perkara negatif. Cek doktor, doktor cakap apa? Positif. Berapa banyak bapak ibu sekalian, anak yang lahir, maaf, di luar nikah. Kalau zaman saya dulu, kalau ada anak gadis hamil, ribut sekampung. Betul? Budak sekarang hamil biasa je, dah nasib, dah takdir. Itu bukan nasib, pasal tak jaga. Betul tak? Kena jaga siapa kawan budak tu. Maka ada satu hari
dia berkawan dengan peminum, budak dia peminum, tapi di rumah dia solat. Mak dia tak tahu. Sekali tu macam mana dia dah minum, agak tenggen sikit lah, bau bir. Pas lewat ke masjid, azan di masjid tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia masuk masjid, ustaz bau bir, marah. Hei, apa pasal kau ke masjid? Bau bir mulut kau ni. Minum sikit aja bro. Ustaz dia panggil bro. Minum sikit aja bro. Mana boleh orang mabuk masuk masjid sembahyang? Balik. Kau nak sembahyang apa? Sembahyang maghrib bang. Maghrib. Berapa rakaat maghrib? 4. Oh, mengamuk tadi. Aku tempeleng kau nanti. Maghrib 4 pula kau buat. Balik kau, balik. Balik ni. Balik tengah jalan jumpa Pak Imam masjid. Dah tua. Mana Pak Imam? Masjid lah. Bayang maghrib. Berapa rakaat maghrib Pak Imam? 3. Balik Pak Imam. Balik. Disuruh Pak Imam balik. Apa salah aku balik pula? Aku aja 3 suruh balik tadi kata. Aku 4 suruh balik. Apalagi Imam 3. Saya nak bagi tahu, undung-undung remaja sini dengarkan hadis Nabi ini, riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Al-khamar umul khaba'is. Arak itu ibu segala maksiat termasuk narkoba. Faman syaribaha, siapa yang meminum arak, siapa yang menggunakan narkoba, fa in mata fi batnihi, kalau dia mati arak dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan kematian orang jahiliyah. Maka Ibnu Mas'ud pernah berkata, seandainya ada orang Islam mati kerana minum arak atau kerana narkoba, tanamlah dia, hadapkan wajahnya ke kiblat, tapi tunggulah beberapa jam kemudian, silalah gali kembali. Apa kata Ibnu Mas'ud? Aku bersumpah demi Allah, gantung kakiku ke atas, kepala ke bawah, letakkan pedang yang tajam di leherku, andai kata tidak berpaling dari kiblat anak itu, pancung aku di tempat. Artinya apa? Anak yang mati kerana minum arak, kerana narkoba, kita hadapkan ke kiblat, tak sampai 2 jam, malaikat pusingkan kepala dia nanti. Kiblat tak mau terima, kerana matinya sama dengan mati orang jahiliyah. Nah, Bapak Ibu sekalian, maka pilih kawan. Cari kawan yang baik-baik. Selanjutnya yang ke-6. Dah berapa? Yang ke-6. Handphone ini, tadi dibilang Ibu Dewi Komala apa tadi? Gadget. Betul. Bu, ini handphone gunanya untuk mendekatkan yang jauh, betul? Bukan menjauhkan yang dekat. Ni kadang-kadang pasal handphone ni kita jadi jauh. Ni isteri saya pun ada. Kadang-kadang dalam bilik asyik main handphone juga. Ni contoh. Saya tak mungkin contohkan orang lain kan. Kita dah dalam bilik, tinggalkan handphone tu. Ni tidak, suami mesti handphone, isteri handphone. Handphone ni gunanya mendekatkan yang jauh. Macam Pak Ansar jauh, Ibu Kemalan sini, main handphone, mendekatkan yang jauh. Ini dah satu bilik dekat, jadi jauh pasal handphone. Betul. Nah, anak kita kasih handphone, budak sekarang kalau tak dikasih handphone, aduh, mengamuk. Handphone pekak dikasih dia tanda. Dia nak ada apa? Android. Ya, macam-macam lah nama, tak tahu macam mana cakap. Berapa banyak sekarang anak-anak jadi durhaka pasal handphone. Saya berapa kali bertamu ke rumah orang, tak ada satu anak yang salam lah, asyik main handphone. Saya tengok kadang kita bual dengan suaminya, istrinya asyik main handphone juga. Saya bilang, jadi handphone ini kadang-kadang melunturkan status sosial kita. Kadang-kadang boleh main handphone, bukan dilarang, saya pun ada handphone.
tapi dimanfaatkan bila perlu. Ini suami dah dekat di tempat tidur, isteri asyik main handphone juga, ya kan? Bila nak tawaf? Ha? Ya, betul. Bapak Ibu sekalian, terakhir, Dia macam tu. ajarkan anak kita Quran, itu paling penting. Kalau Quran itulah yang mengajarkan kita menuju jalan kebenaran. Maka saya kasih tip penutup ceramah saya. Boleh? Camkan baik-baik tip ini. Anak saya degil Pak Ustaz. Anak saya pun degil lah Pak. Itu saya kata anak orang. Tapi saya berusaha. Jangan pernah putus asa. Satu, kepada ibu-ibu, marah macam mana pun dengan anak, jangan sempat menyumpah, cakap kasar. Tu ada di Malaysia kejadian. Dia sumpah anak dia asyik main-main. Engkau ni asyik main-main, terlanggar lori lah kau besok. Cakap gitu. Hari ini belum terlanggar, besok belum terlanggar, bulan depan terlanggar lori, budak tu mati. Jadi mak ni kena jaga mulut, karena mulut mak ni doa. Betul. Kadang-kadang mak ni, kau ni nak jadi apa? Nak jadi pelisik, nak jadi hantu, budak setan. Budak setan pula dah. Kalau dah anak setan, mak ni siapa? Setan. Mak setan. Cuba bayangkan, dulu saya ingat, mak dulu kalau dia marah anak macam mana? Bertuah kau, ya kan? Bertuah kau anak mak, bertuah kau intan payung tapi cubit. Intan payung bertuah engkau buah hati mak, cubit. Betul kan? Mak sekarang sial punya budak, celaka punya budak. Orang Melaka cakap apa? Hawau punya budak. Apa budak tak celaka? Maka tip ni satu, ambil air, bacakan suratul Fatihah, tapi nak kena cara dia. Setiap doa dimulai dengan kalimat Alhamdulillah minimal, salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bacakan Fatihah, tapi kena faham makna dia. Bismillahirrahmanirrahim, ya, dengan nama Allah yang Maha Pengasih Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagimu ya Allah Tuhan sekalian alam. Ar-Rahmanir-Rahim, engkau Maha Pengasih, engkau Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, engkau yang perintah hari kemudian. Iyyaka na'budu, padamu ya Allah kami menyembah, wa iyyaka nasta'in, padamu minta tolong. Di situ minta. Ketika baca wa iyyaka nasta'in, padamu minta tolong, maka minta ketika itu. Apa dia nak minta? Ya Allah, tiupkan pada air itu, lembutkanlah hati anak aku sebagaimana telah engkau lembutkan besi pada Nabi Daud. Engkau tundukkanlah hatinya pada ajaran Islam sebagaimana telah kau tundukkan lautan kepada Musa. Jadikan dia anak yang soleh dan soleha. Sambung ihdinas siratal mustaqim. InsyaAllah. Kita baca Fatihah tapi tak tahu cara. Suami degil, baca itu boleh. Suami, cuba. Jangan tak jadi, babe. Ya kan? Suami peradang, suami pemarah. Kadang-kadang saya selalu tanya isteri saya, kenapa kalau orang mengamuk, suami isteri bergaduh dalam bilik, suara keras-keras? Betul tak? Kalau dah bergaduh dalam bilik, suara, ya Allah, kau ni tak faham kau orang cakap, kepala aku pening lah. Padahal di bilik cuma dua je, pekik-pekik. Kenapa? Bukan pekak suami tu. Tahu kenapa dia suara kuat-kuat? Tahu kenapa? Kerana hati mereka sedang jauh. Betul tak? Cuba kalau sedang bersayang-sayang, bisik pun dengar, wai. Betul? Sedang sayang-sayang, suami cakap I love you too, kata dia. Oleh karena itu saya katakan, ibu bapa ketika nasihati anak, yang perlu dikontrol apa? Sentuhlah hatinya, jangan sentuh emosi. Kita marah anak, marah
yang kita sentuh emosinya, maka yang muncul emosi. Tapi sentuhlah hatinya, insya Allah maka yang akan muncul adalah hati. Oleh karena itu ketika memberi anak minum, setelah baca Fatihah, baca zikir apa? Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Artinya yang maha lembut. Jangan salah baca pula Wa Latif, Wa Latif, Wa Latif, Wa Latif. Nanti Wa Latif datang, kalah gabut nanti. Baik, saya kira itu saja barangkali. Ikan cepat, ikan gabus, lagi cepat, lagi bagus. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lain kali kita jumpa lagi insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma aftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rizqi wa abwabal quwwat wa abwabal sihat wa abwabal salamat wa abwabal afiyah wa abwabal jannah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang benar datang